Aji bi Village Life Update channel para welcome kuri ase. Yate etu bacha khan tu hoile future hope na. Sob manu bi hasi ase. Etu first time ahi ase na. Aro moi la cameraman bi piche te dekhai dibo. Tai bi first time aji eneka kuri ase. Etu khan tu hoile aha generation te tu tai khan moikhan ke like kuribole laga khan ase. Kile koile tu sob bi student ase. Tai khan bi pura student khan ase. Etu karne aha din te tu hoile etu busti aro India aro Nagaland sob tahan bai rule kuribole. Kile koile tu future te ki hobole ase, tahan la life te ki ki na ase najane. Etu ekta ase. Aji moi Saturday ase aro Monday pra aji tak moikhan kiman kam kuri na ase, Isor pra moikhan laga life aro moikhan la ghor manu sob bhal rakha nimite Isor ke first te thanks kobo. Aro bishi manu, audience khan bi kotha kuri ase, bishi jaga te manu ase de, sob manu sai ase moikhan ke. Moi ek bar bi video nathali na deri hoi jaise, aro etia toh moi 1 lakh subscribe pongchibole nimite 30 second he ase. Etu nimite viewers khan kiman ase, sob manu para bi subscribe kuribole karne koshish kuri dibi. Kile koile toh apni khan laga ekta thumb lagi ase. Yate bacha khan kiman ase, sob manu tai khan ke ekta gana kuribole request kuribo. Etu piche te aro bi kotha kuribo. First te rukhibi de. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all the things shall be added unto you. Yes. Hallelujah, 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 hallelujah. Acha, sabi, bacha khan ase, hoile bi kiman gana khan kuribo pare ase, aro kiman talented manu khan ase. Etu sob toh hoile, moi khan busti laga manu khan bacha khan ase. Si yang ka aro mi hangai na. Acha, etia gana kuribole pathaise, tahan iman bhal para gana kuri dise, apni khan sob para viewers khan bi saise. Moi 1 lakh subscribe tu kitia pongchibo, etu piche te toh moi bhal bhal aro talented manu khan, star khan ke, bishi manu ke moi interview khan lobo. Aro pura puri khan ke moi tai khan la life testimony khan, tai khan la history khan koi na eneka berabole karne bhabana kuri ase. Acha, first te tai khan nijor introduce kuribole dibo. Etu piche te aro bi kotha koi na khatam kuribole koshish kuribo. What is your name? My name is Angedalem. Angedalem. Acha. How old are you? I'm 6 years old na, 3 years old na? Angwana? Isuni. What is your name? My name is Langi Phungwang. Langi Phungwang. Acha, what is your father name? My father name is Mukang Phukting. Mukang Phukting. What is your mother name? My mother name is Inyam Musa. Inyam Musa. How old are you? I'm 10 years old. What is your name? My name is Langi Phungwang. Langi Phungwang. Acha. What is your father name? My father name is Ani. Ani. What is your mother name? My mother name is Anna. Anna. How old are you? I'm 8 years old. 8 years old. Okay, thank you. What is your name? My name is Roman. What is your father name? My father name is Roman. Acha. What is your mother name? My mother name is Mancha. Mancha. How old are you? I am 8 years old. 8 years old. Amai na. So, bisa. What is your name? My name is Mary. Mary Ponyu. Acha. How old are you? Ya. Etu toh moi la bhoni ase. What is your name? My name is Iyam Ponyu. What is your father name? My father name is Mukho. Mukho. What is your mother name? My mother name is Mina. How old are you? I am 6 years old. 6 years old. Whoa! What is your name? My name is Ejim Nangbu. Ejim Nangbu. Acha. What is your father name? My father name is Punja. What is your mother name? My mother name is Pangyang. Pinam pi. Pauri dise tai la ama la nam. How old are you? Acha. Tai toh hoile senior ase. Tai ke toh bishi hudibo. What is your name? My name is Ewang. Mukha Wangbo. Acha. What is your mother name? My mother name is Emma. What is your father name? My father name is Ahmed. Eta na dai. What is your name? My name is Tanke. What is your father name? Yingi. What is your mother name? Tai na jani koi ase. Suniyo. What is your name? Chang chi. What is your name? Chang chi. What is your name? My name is Tanke. What is your father name? What is your mother name? How old are you? Yeah, fine, thank you. Yeah, yeah. What is your father name? My father name is What is your name? My name is Abumi. What is your mother name? My mother name is Mama. What is your name? My name is Kalwa. How old are you? How old are you? I am 9 years old. What is your father name? My father name is What is your mother name? What is your name? What is your mother name? What is your father name? How old are you? I am 6 years old. Oh, congrats. How old are you? Fine, thank you. Anga po nga na ja. How are you? Ede yai para. How old are you? Onga po nga na. Kiman sal ase? I'm 4 years old. I'm 5 years old, sir. What is your name? My name is Amama. What is your father name? My father name is Wangbo. What is your mother name? My mother name is Amma. What is your name? My name is Amma. Yes. What is your father name? My father name is Ajay. What is your mother name? My mother name is Amma. How old are you? Fine. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Oh. Acha, yate bacha khan bishi ase. Sorry. Sob manu ke tahan nijo introduce kuri dise. Hoile bi bishi manu toh para nai, bishi manu toh parise na. Acha. Pem ni ni. Ni. Morom pra subscribe kuribi. Thank you. Acha. Yate bacha khan kiman ase, tahan para bi morom pra subscribe kuribole karne koi ase. Etu nimite moi la family members khan kiman ase, sob para bi subscribe kuri dibi de koina eman tak janai di ase. Bye bye. Bye bye dai ko mai pam nye. Bye.